Цӕгат Ирыстон ӕмӕ Кӕсӕг-Балхъары фысджытӕ ӕмӕ поэттӕ сфӕлдыстадон ӕмӕ культурон бастдзинадыл архайынц. Кӕсӕг-Балхъары авторты уацмыстӕ тӕлмацгонд цӕуынц ирон ӕвзагмӕ. Мыхуыры та рацӕуынц журналтӕ «Мах дуг» ӕмӕ «Ӕрӕф-ы». Абон сыхаг республикӕйы минӕвӕрттӕ журналы презентацимӕ ссыдысты Фысджыты цӕдисы хӕдзармӕ. Фидӕны ирон фысджыты куыстытӕ ратӕлмац кӕндзысты ӕмӕ ныммыхуыр кӕндзысты Кӕсӕг-Балхъары. Уыимӕ ма ӕмгуыстады бӕрцдзинӕдтӕ снысан кодтой Цӕцӕны республикӕйы фысджытимӕ. Авторты ныхӕстӕм гӕсгӕ, ахӕм хуызы Кавказы адӕмыхӕттытӕ хӕлардӕрӕй цӕрдзысты. Мах баныхас кодтам семӕ, цӕмӕй-иу уыдон рауадзой мах фысджыты уацмыстӕ сӕ журналты, сӕ альманахты, сӕ мыхуыры. Ӕмӕ рауагътой цалдӕр хатты. Махмӕ дӕр ныр ӕрӕджы Нӕ журналты журнал «Мах дуджы» ӕмӕ «Ирӕф-ы» рацыдысты Кӕсӕг-Балхъары поэтты ӕмӕ фысджыты уацмыстӕ 15 авторы. Уый куы банымайӕм, уӕд афтӕ зӕгъӕн и, ӕмӕ у ӕнӕхъӕн чиныг. Уӕддӕр иуыл архайӕм, цӕмӕй кӕрӕдзийы хуыздӕр зонӕм, кӕрӕдзийы уацмыстӕ. Литературӕ арӕнтӕ нӕ зоны, ӕцӕг литературӕ. Ӕмӕ иуыл архайӕм, цӕмӕй литературӕйы фӕрцы, интеллигенцийы фӕрцы нӕ адӕм кӕрӕдзийы хуыздӕр зонӕм.